tegelikult on meikija suust sellist fraasi kuulata väga kummaline, sest et siis lõpeb ju minu töö otsa. Aga muidugi see ei ole päris nii, et siis üldse meiki ei kasuta, kui on ideaalne nahk ja ideaalsed kulmud, ideaalsed ripsmed. Et alati on vaja natuke jumestust, aga mis mulle kui meikarile meeldib, kui inimene tuleb minu juurde näiteks meiki ja tal on lihtsalt nii ideaalne see lõuend, kuhu ma saan siis maalida veel juurde neid värve ja lisada sära, et see on vajalik. Et töö on tellija materjalist, öeldakse, et nagu tulemus on selline, nagu inimene ise on, ma saan lisada, aga ütleme, see fundament on hästi tähtis, mis inimesel endal on ja ma väga olen märganud nüüd, ütleme, kuskil 2-3 aastat inimesed pööravad rohkem ja rohkem tähelepanu nahale, naha heaolule ja ausalt öeldes ma ei julge enam vanust naiste puhul arvata, sest kõik näevad väga palju nooremad välja, kui nad tegelikult on. Ja mina enam seda vanust enam ei ütle.